ine senga juna ndata etoroji mai mata na rosi mikitembo mbegu yo contanta kana con singizia akare kitenda kete konyoma na nyoma the first time 1970 muswati yakanda nganyoma baka katano akare baswati batano bako genda ingi bagutira baswati paro te bwino mwibi yoma kanda 1 week yoma 4 days abande 1 month ko naro jete agaba 4 years 9 and a half months akagenda noyo gatano no Muganda nyina rutana Muganda pasta machi Muganda nyina temete ko Muganda akajaga nyomogusi atamaka mutike gusiaga kinero abaganda baba yagankia chire tenera kwari kumwebera litaenda nera agatebi byatebi akangira buru yagandiga gatamara kinya chitaga ku yo stane wenyangi anabekiro sumu serungo gakuka pakaba bagateme meningitis oyo igatore kama noyo saba ine igo muswati nando nyomete nyangi agasira ni nyomete wenyangi akora 5 months agakwa akabekiro sumu mubekiro sumu a family members why mbora kwetera muna mama ekara gitiria mama ndabegete my brothers na mono ko chaka tibegete koriyo bogima kwetera chikanza chinga kabango tebe kana na jiri kanza yabaroki bagende kinge bwate issue somehow takirende nyasa ori go kwana okwegweri giri aye kabate plan yo konda na gutirete mwana onde muswati kwete no gutirete nyitano Paul we stayed on 5 months agakwa baadaye mbangurete ibintu bye nyangi bye muswati no ano itokarete nere nyangi otore como mo pasta ere mbia sirite binge sana